Yuk kayak batuk gitu. Hah? Kalian pengen kayak batuk sumpah. Kencingin tetepnya guys. Pengen kayak batuk. Kalian pengen kayak batuk. Udah kayak gak usah maksain makan lagi kata Barbara. Oh iya, yaudah nggak akan deh. Nurut aja. Teman-teman, Oh iya ya siap Gus. teman-teman yang belum absen kayak nggak bisa baca kalian ya. Di room kayak itu gitu, nggak kebaca yang belum absen. Oke Agus. Yang belum absen nggak kebaca. Yang belum absen nggak kebaca loh. Kasian kenapa kasian kenapa? Halo Kak Sima. Tadi udah absen apa kebaca? Respon, yang belum absen nggak kebaca. Ya kan absen dulu teman-teman. Kan berhadiah keindahan. Asik. Pengen kayak batuk lagi. Pengen kayak batuk lagi kalian. Serius. Halo Kak Johnson. Halo Kak Co. Tuh, halo semuanya teman-teman. Halo Kak Delvin. Kak Melvin, ada Melvin. Siapa lagi yang mau absen? Pokoknya yang kebaca itu udah absen, maaf ya. Tunggu kayaknya aneh ya kayak gini ya. Nggak tahu hari ini aneh banget. Halo Kak Raja. Kak Raja, halo Kak Raja. Halo Kak Karin. Pejuang absen pejuang. Yang belum absen nggak kebaca loh di sini sumpah loh. Gue cantik deh. Besoknya tuh kayaknya yang cantik. Makasih udah absen. Makasih temen-temen udah absen, makasih. Boleh akun kedua Kay. Halo Kak Ali. Boleh lo akun kedua Kay ya temen-temen ya. Mumpung lagi banyak ini, kamu iklanin akun kedua. Namanya kayaknya kamu. Makasih. Makasih. Halo Kak Karin. Tuh, Halo Kak Sam. tuh kan yang bener-bener yang udah absen nih ditulis loh sama Bobot Kay loh. Tulis lagi nulis nih. Tuh, Bobot Kay lagi nulis kalian yang absen-absen ya. Yang absen-absen Bobot Kay lagi nulisin nama kalian.